أزول أنسو يسون وانسو يسون غار تدويلت النار تدويلت يسون جياسكا تدويلت الصواد اللي تدويلت ميكرو اوفير الفرح دم قران يدو غالا غرون أكن كون وعدا أكن دناوي كرا يسلن يشدن غار تربيعتنا تربيعت يحمل لاجونا سبورتيف دو كابيلي أكن ديالني أدناوي يسلن كرا سيا وسيا زمر مو يكون ودي كيما داوم يسلن ما تسعم فيها وسالين هذا غطي تسوضم إويا يهس الفرح ذا القرآن ردنا قيمة كثرة توناتين أريدو من أكن تفغم زمر ما قيمة نص ساعة كان زمر الساعة ما تفغم الساعة النص أبارتير سنة سوايا نظلم كان نجاري ما نزمر نقيم نخطي إيه أدن بدو كان أدنيني الساكنين تمزوروت لو سون اسكو لو سون ديال العريس ما يتفقد لو سون مليح غور خاطي ما يزمر وبعض هذا غتي ديني تولي حكيم لونيس يكشم ديالنا عميروش عيد بشير بوجي المحند سي بيان تنمرتك حكيم لونيس غادينا سي بون. C'est bien, donc le son, il est bon, on continue. Et الساكنين كنتظرم تم زواروتي فغد الاخبار يدينا باللي ثمليليتني يفنان ادا ديلي اسن السبت غير السطيف اكو جيسكا دونك اسن السبت قال يفنا ادا ديلي قلنا نبولوغين عمر حماد نبولوغين يثاقارا هذا ديلي اسن 6 اكتوبر 6 اكتوبر اشوف ستا روبور جينيرال يخدم لا ليغ دو فوتبول بروفيسيونيل تروبورتا كل ماتش يوصل لحد فوالا دونك وكي تسالي مزوالو الا قد تصدر مكاكي توت فاسون سي ان ماتش افيك لو de la GSOA qui reçoit, mais il reçoit à l'extérieur et à huis clos. وكاينين داين les conséquences العقوبة يخدم لنا لي سانكسيون يخدم لا كوميسيون ديسيبلين لا ال اف بي غف لا جي اس كا من بعد شوالات ايدي لاند قلنا له منزل نوفمبر اسما كندلا تمليليت غير لا جي اس كا ذا السي ار بي دونك فوالا انت لي كونسيكونس ومن بعد نهضر فيها كينين لا غاد نسل يشرب والدي بوي مسعيب ود ميلود ذا شو لي كونسيكونس كينين تشكيو لا كرا متسرى ندهن نسن ونذكر كان نخدم كان اين تسفسد يسهل ومن بعد لي كونسيكونس ويضا نتسببان امي الصوض مسعيب ود ميلود الساكنيوت لا كونفيرونس دو بريس يدير لك خمون صيف لا جي اس كاين تقول لا جي اس كا اس دي اف تقول تنادي في الاستاد ندير تلعب ذا الاستاد ني با مولودين ذا لا الكرا الميال وين ميم با تستقبلن يمضبرن لا جي اس كا باش نطلفن هذا لعبن ذي الاستاد نسن سي مالورو ادنا بعد سيد نسن اللي مسعيب ود ميلود اول يدي بوين داير ذا مزواري فرد ناوي وديغني الساكنين دونك تلا دي كونفيرونس دو بريس دافون ماتش هكا نسميه نكوني سي مثلا موديل سبورتيف دونك يثلث الساكنه كونفيرونس دو بريس اكو عبر فيلود ذو قخام اونصيف ان لا جي اس كا ديو لا كونفيرونس دو بريس ميت بدا يحضر يسيدو يا شريف ملال سموي لا جي اس كا
معناه دينا راه والي من بعد يفاغ حضرت سيدي مدبر النظام ولا مس قاسين ولا مس رشيد كانان ولا المعلماتون لا جي اس كان ولا مس ماريك حضرنا دوك مدبر لا جي اس كان لان دوك دينا شو بنا الاول يدي بنا اول حشه في اليود او مس عبود مولود يدي بين اول غف فكره تمثال مس في اليود دي بين سورتو سو البلان تكنيك يدي لان ذي كوناكري يغالط فلاس يناد شو لي فورس لا جي اس كذا شو يتخصن ما سعيد بود الفكرة تمثال إما هذا الدم بدو يسنت إما تمزوارو تيند إلا خد خدمة اون ميزون بوان أفكار الهضور يسمن سين يغميسن يفدر يثنيد سيسمو ننسن يند نكود ني غير هكا يطلب باسن ترسبكتين أول مشي دينا هناك إلا قد ريسبكتين أول من مد غير أول لموني وإلا قرا تيد سنولفون النوثنيا دونك فوالا او ديرني يهضرد مس عبد مولود غاف لا ديكلاراسيون ديالني غادي يخدم ماش شريف ملال يمي تربح هورويا دو يمي تربح لا جي اس كا كونتر هورويا دو كوناكري لا كاليفيكاسيون من بعد هنا كاين ديالنا سي اكسكوزي غاف يمي يديو دار تواشولت ان لا فامي نحناشي هناك مرد الفغي ادي داركين اسم وسلوا قديم لا جي اس كا ودي تدار تواشولت خاطر ما يدار اسم الحناشي اما كان يتوشي ولا لا فامي نس هناك كاينين il a demandé des excuses فياكيني مر الفغين يناد مسايبود مر الفغين هذا ديني كان اسلوي اخدم لا جي اس كا السكيني ذاكيني ذي تريبيونال نتزوجو الا دو الشرع بويذ يدي كان يتوطفن من بعد ميدي لا شوالني قلنا له من زون نوفمبر على حسب يسالني دي فون مازال سي با كونفيرمي دو فاسون اوفيسيال ونتي تفكر كانت النسله دو فاسون كونكوردونت مع الناس كنت نستقسى ان انا غيد هكاكي حكم فلاسن ديرو سكواس على 6 شهور 6 شهور للحبس اثني ساعدين ويض الحبس العضيل ستادير كونداناسيون ان اون دو بريزون dans 6 mois avec sursis معناش 6 mois وزين دي ساعات دايره مي ما يغلط اثني يرنو غير كونتور ينس كيني باش يمهث بعد اثناء عقبا وذي كان دقوا كينيا دونك مثلا ادنسل دغان يمس عبود ميلود ذا شو يدينا الى كونفيرونس دو بريس كينيا سورفتي على تسالي مساعي مدمرون ذا شو يدينا ونساعدي التصويره ينس سورفتي كان دقيقه تزرم نخدم هذيك التاليه كان ابروكسيماتيف مساعي بود الى كونفيرونس دو بريس الساكنين البخام ونسيب الماجوريتا ذا شدينا مساعي بود l'image voilà أسيد نسلي مساعيب ذا شو يدينا السكيني فوالا سيد مساعيب ميلود ذا شو يدينا. Moi, je voulais faire juste 2 mises au point. La première, elle concerne mes amis journalistes de compétition de golf. Je vous demande à l'avenir, s'il vous plaît, de reprendre mes propos tels qu'ils sont. J'ai dit dans ma conférence de presse que je dédiais
cette qualification aux supporters de la JSK et à ceux qui ont été à l'origine des incidents. Je n'ai jamais parlé de saboteurs. Donc, s'il vous plaît, ces termes-là, je ne les ai pas utilisés. Reprenez uniquement ce que je déclare. Point, à bon entendeur. Ça, c'est la première mise au point. La deuxième mise au point, elle concerne la déclaration du président Mellet concernant l'ancien président de la JSK. Il a cité le nom. Il n'aurait pas dû citer le nom, parce que quand on cite le nom, c'est toute la famille qui est concernée. Donc, il aurait dû, sincèrement, et il s'en excuse, parce qu'après une autre discussion avec lui, donc lui, il aurait tout simplement dû dire l'ancien président de la JS, pas la famille Hanachi. Donc, là, il s'en excuse, et je vous demande à tous, là, je m'adresse à tous les supporters de la JSK, à tous les habitants de Tizi Ouzou et de toute la Kabylie, je dis bien de toute la Kabylie, s'il vous plaît, d'appeler au calme. C'est notre JSK. Elle vous appartient tous. Elle appartient à tout le monde. Donc, il est utile de nous mobiliser, d'être derrière cette équipe. Tout le bien qu'elle peut procurer, toute la joie qu'elle peut procurer vous concerne. S'il y a des défaites, vous êtes concernés. S'il y a des victoires, vous êtes concernés. Nous avons une chance aujourd'hui d'être au pool. Aidez-nous, soyez derrière cette équipe. Nous essayons à notre niveau, en tout cas en ce qui me concerne, d'appeler au calme, de ne plus polémiquer, de ne plus se tirer l'un sur l'autre. Évitons cette polémique, s'il vous plaît. Restons derrière cette équipe-là, JSK. Remobilisons-nous, soyons derrière, soyons fair-play. Inch'Allah, vous ne serez pas déçus, à condition, bien entendu, encore une fois. Vous voyez, vous n'avez qu'à voir dans quelle situation nous nous retrouvons aujourd'hui. Nous sommes SDF. Nous sommes SDF, nous sommes à la recherche d'un stade depuis plus d'une semaine. Et là où on va, quel stade n'est pas homologué, quel stade le président d'APC refuse de recevoir le... Donc voilà, on est devenu SDF à cause de certains supporters mal intentionnés, mal orientés, mal guidés. Donc, j'appelle tout le monde à de la retenue, au calme, pour pouvoir, s'il vous plaît, continuer notre trajectoire, notre voie. Cette voie, elle est destinée à redonner de la joie aux supporters de la JSK. Et merci. Justement, vous avez certainement appris que vous avez introduit un recours pour essayer de trouver justement un ordre. Oui, justement, à cause justement de cette histoire de ne pas pouvoir trouver des stades où la JSK peut évoluer, parce que vous savez pertinemment autant que moi qu'il est difficile de trouver un stade à Alger. Pour votre information, le stade de Bolloré s'est joué 3 matchs, un le vendredi, un le samedi et un le dimanche. Donc, pour vous dire qu'il n'y a plus de stade au niveau d'Alger, et pour nous éloigner encore plus, ça ne fait pas l'affaire de la JSK. Donc, ce recours, justement, consiste à demander au niveau des instances du football national, de leur demander, justement, au lieu d'avoir les 2 matchs à l'extérieur, on peut jouer ce match à l'extérieur, mais le deuxième, à ce qu'il nous le ramène pour jouer à Tizi Ouzou, pour avoir 3 matchs à victoire à Tizi Ouzou. Et merci. Voilà, سلام المس عندود ميلود إذا شو ندي بوين ذي لا كونفيرونس دو بريس كينيا دونك تم زوالوت يخدم une mise au point غف أين إدينا نسا إن كلا نسن يغميسن يدري ثني تسيسما ونسن إن إلا خد ريسبكتين أول الدنيا غير أخذ أول نهار داوين وتشنو الفوين أول نظن في سنة إناد شريف ملاني s'excuse d'avoir un peu indirectement généralisé mais des points أول
غف وسلوى خدم لا جي اس كا يميديو دري سميث فينا كامل الفغيو تيدي تسدرارا ينادم بعد من هضر يدس يسيت اكسكوزي سورتو vis-à-vis de cette famille voilà ويناد لي كونسيكونس بوين دي ضران ذي الستاد فوالا تصور لا جي اس كا اتان اس دي اف تتقلب ميم ودوفار ميم با التيران سم بالسيف يدوفا التيران باش تلعب الماتش ينس à l'extérieur خاصة ويكلو à l'extérieur سم بالسيف يدوفان النار اندار تلعب هنا كدايا انا غياوين باش نطلب الى ليغ دو فوتبول باش ما قبلن الماتش نيض يدون اويكلو على الاكستيريور اثرن او موا اثرن اويكلو ذاك تيزوزو القيمه ثلاثه لي ماتش اويكلو ذاكيني ولي ماتش اويكلو كنت تزرم ديالني الخساره من الكلب لا جي اس كا اين دي ضران قلنا له من زون نوفمبر الخساره تم قرانتي ديبوي لا جي اس كا خاطر هي مونكا غانيي بور ليكيب ايسي تزمر تقابل بزاف داغ جوار تلعب مليح تخلص لي زونطرين تخلص فيغني اطاسي خدامن يدي تيكي اللي تمليلين ذاك يتخلص في لا جي اس كا لي ستاديي اطاسي تخلص اي بان سي كوم دو شوماج هكا لي ماتش كاينين اوكرا ديالنا بزاف 4 لي ماتش مالوروزمون يسرون اوت وخدمنا راه نا غنخدم كثيره كان شي طوح بور ريغولي كان دينا قلنات دونك سي مالورو فوالا دا شو يدبوين ايني دي ضران تمليلي اثنين قال لا جي اس كا اكو ذا السي ار بي تولي غتصدقوني ديك شمن دي هنا تولي النصر تولي كايان فؤاد دي ليون لا سلمان ون مرة الزول في اللون مراد مناد مريم فضيلة حكيم لونيس مزار يحيى وياض نظن تنمير تنون ميدي كميدنا دول ما ثم ان نكمل ادنسل دا شو غزيف اين دي بوين فيلود غزيف مي ما تبغى ما تصبرم اسيد نسلو هذا نسان فيلود ذا شي دي بوين دا شو تصبرم واحد 15 دقائق يدي بوين باول غاف ميكي دلا تمليت يورويا دو كوناكرين اكو ديغني بويد غاف الصيف اكو ليكيب لي بليسور جوما طاس الحوايج دي بوين افيك ان سون مايور زقلي اولينا كان لو سون يدوالم يسري ني نخدم سي باسكو سو بورتابل دو موفيز كاليتي بيان سور داينيل وني تساوي لي نساء من الفغي تساوي الخربينا ان شاء الله رزاق تنساو عندها وليدنا الميور كاليتي باش تسوالي من ديريكت سورتو كرا لي زيفينمون عندها زبر نخدم لي ديريكت او ندناوي افيك موفيز افيك بون كاليتي دو سون دونك ذا شو نورجستريد لي فيلم نجبد لي سون ايوا ايتورا باش تولي ما تبغى يبرفيلود ذا شو يدينا دي تمليلي ثكيني ما تبغى اسيد نسل اكو ذا شي دينا يمس اوبر فيلود ذا شو يدينا ذي تمليلي ثكيني سلفتي وراه الطفال في تونس وهاد السلم باش يدينا غاف تمليلي ذا شي دينا تمليلي ثكيني اكو نتسا اكو اتغمسا اسنسل الى اليد ذا شو يدينا ومن بعد نفتح الصواب ما تبغى هذا ديكي. Dans leur but, quand même, quelques actions. Une bonne maîtrise globale où ils n'ont pas été très très dangereux. Après, à 10, c'est devenu l'inverse, quoi. À 10, en deuxième mi-temps, on a subi beaucoup. On a eu beaucoup de difficultés à résister à cette équipe qui a fait une très bonne deuxième mi-temps, qui a confirmé sa valeur. Et puis là, c'est vrai que bon, ça a été très difficile. Hein. Mais bon, les joueurs sont accrochés jusqu'au bout, ils ont beaucoup donné physiquement, mentalement aussi, il y a eu beaucoup de solidarité, et c'est pour ça qu'on est qualifié. Hein. Peu de choses, mais c'est vrai que c'est le match
le match de dimanche, au niveau football, c'est pas, on n'a pas fait un grand match, mais on a fait un grand match au niveau de la combativité et de l'état d'esprit. Hein. Après, il y a eu comment dire, des petits problèmes défensifs, il y a eu beaucoup de petits problèmes, surtout en deuxième mi-temps. Voilà, il y a quand même pas mal de choses à revoir, mais bon, le fait d'avoir gagné le match de 0, le match aller, voilà, où on a marqué sur nos temps forts en deuxième mi-temps du match aller, et puis le courage qu'on a eu sur le deuxième match, fait qu'on est passé contre un très bon club, hein, un club émergent. Voilà, c'est bon. J'ai remarqué que vous aviez préparé déjà votre équipe pour voir à cette séance de série pendant la l'entraînement. Est-ce que vous avez prévu ça ou alors c'est juste parce qu'il fallait préparer le site? Oui, on le fait tout le temps, on était préparé à ça, bien sûr. Mais vous savez, des fois on est bien préparé à ça, des fois ces séances-là, des fois ça passe pas. Là c'est passé, on était très bon là-dessus, on était préparé et on était préparé pas uniquement à ça, même au contexte. L'arbitrage a été très très difficile pour nous, honnêtement. On s'attendait à ça, donc on n'a pas été surpris par ça, on n'a pas été surpris par le contexte. Et la deuxième mi-temps, moi, qui me chagrine un peu, parce que je m'attendais à des meilleures choses défensivement en deuxième mi-temps, et aussi à plus de contre-attaque, plus de maîtrise du jeu, où on n'a pas du tout maîtrisé le jeu en deuxième mi-temps. Oui, vous ne pensez pas que vos joueurs ont été admirables dans la mesure où vous avez échappé à des scénarios catastrophes, vous connaissez très bien le football africain, vous en parlez, avec cette expulsion tout à fait ciblée, il faut le dire. Vous n'avez pas craint à un certain moment? Oui, mais on était prêts. Hein. On était prêts mentalement à affronter toutes les difficultés possibles. Et il y en a eu beaucoup à travers ce match. Voilà. Je crois que le match s'est gagné au mental, sur la solidarité, le groupe. Voilà. On a des choses au niveau tactique, au niveau technique à faire mieux, mais au moins on sait qu'on a un groupe mentalement très solide. C'est déjà bien. C'est déjà bien. Justement, au plan tactique, vous avez déjà une idée sur cette équipe qui prépare sur les plans, qui presse surtout sur les deux plans. On avait l'impression qu'à un certain moment, on a gauché quelquefois, les gars avaient un petit peu du mal à contrer ce débauche d'énergie des Guinéens. Et je le répète, c'est surtout la deuxième mi-temps qui pose un problème. Après, on n'avait pas trop le choix non plus. Hein. Il y avait pas mal de blessés, des joueurs qui jouent souvent, importants et tout. Bah, on a vu quand même que, pour moi, il y a eu quand même une baisse de niveau par rapport à l'équipe qui est alignée un peu plus habituellement. Voilà, c'est un peu ça aussi qui m'inquiète, parce que déjà le CRB, j'avais fait tourner l'équipe et ça avait baissé d'un cran. Et ça, c'est un peu embêtant. Parce qu'on en a besoin on peut pas jouer, on peut pas faire la saison avec les ambitions qu'on a avec 12, 13 joueurs, c'est impossible. Il faut 16 joueurs, 17, 18, c'est du même niveau normalement. C'est bien placé pour connaître la spécificité du poste de gardien de but. Vous ne pensez pas que le retour de Salah a été un bon gagnant de la mesure où il a retardé admirablement l'échange jusqu'au fin de match? Oui, il a fait son match, je dirais, il a fait son premier match de la saison, c'est pas évident pour lui non plus. Après, on a senti que c'était le moment de le refaire jouer, on a senti ça. Bon, des fois, vous savez, les sensations, des fois elles sont bonnes, des fois elles sont pas bonnes, c'est avéré que c'est bon. Voilà, il n'est pas à son niveau à 100% encore, il n'est pas à 100%, mais bon, on espère qu'il revienne rapidement à 100%. مازال هذا الدوغال غير فيلود نسل من بعد باش يدير النظام راك تملي تاتيني هذا السل لا سويت بوين دينا داشو كان ترى نعدي معاه لو يبغى هذا السيولم ما تبغى هذا السيولم انا عندي نفتح الصواب ما تبغى هذا السيولم إذا دويم غفايا كيني
سورتو بغير ما إلا تبغى هذا داوم أول في لابيل كي مولود عبود عند ديغر تيغرين باش كني ستان ابيل او كالم ستان ابيل باش العباد دونا كي في لاجيسكا باش تافونسي غير الزاد دونك داشي توالم غاف لابيل كيني ما تزمرم اداوي ما والكون ام كي تسواليم لابيل كيني نعيبود ميلود سورتي كان باش ابدا نفتح لو فايبر صافا شويه تسوين باسكو شنو شويه باش بور ايفيتي لي زابيل كيني بوندون ليميسيون سا نو تخمر شويه رباح أزول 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 أهدر أزول ما نسعد أزول ويتسلطر يعني غراك هو أزول ما نسعد ياك صبا صافا الحمد لله صافا الحمد لله سليط يعيبون داشي دينا يستموس عاوز يعيبود يعني الشكل دينا لين يلها وي absolument باسكو هذا ما نسعد وي وي جست لقد جمع روس ماشي ذاك رقم نتفاهم فوالا absolument دائما قريت تذاكيني ثم إلا قونا تيجمع ماشي إلا قال نسولو يتفرقن فوالا هنا قالوا إلا قويد يفرون وي وي شو الحاجة اللي غادي أفهمشو من لا وي وي normalement un président à haut niveau. absolument Au moins, ces déclarations qui n'importe comment, il a quand même dit la télévision. وي وي Parce que c'est rare, à chaque fois, il a يتحوس لحاجة فانا كنا يجمعنا كي راهو الجاسكا يسمعنا خاص ولي يتخسرنا إلا قال أفيد نجبر إلا قال à chaque fois نتو غالا تفير chaque fois لا تفير. ده ولا عليم En même temps, سيرتو كاين يحمل الغرامه الذي يطلع شانا كاين لا تلفزيون واحد ربي فينا تخدم الفتنه ماشي اشاك فوا التليفون تيديني على الدفن بوحدي كان واني تحوسنا على الحاجه الى النهار كما تحوسنا تخلطن قال تحولنا اصلا قوامن يلوغ كان الطاكينين هذا صافي ما يهضر لك سبونطانيمون هنا كنا غادي جبدين سلامات كاين اتفق ان شاء الله حبيت ملال جاسكا كي لقى هذه الغرس انا كنا ناطش دبرس انت هضرنا انت كل حاجه الى انت اللي بريزونتين حوايج كاين جاسكا يسلم كيهضر يسلم يعني مملك يستون يسلم كسمي هذا ولا قال انت اكنا شو تمدوا الحوايج بعد تسوق دائما نربح سيدي الخليفه الى نورمالمون الى يفرح ولا قال نو غلط فيه انا الدركه فلان يخدم لنا فلان يخدم لنا تحوس لكن كراويس بجاز كتجمع دوكا ابسوليمون ولا نحمل اللعيبه هذا هضرنا هو اللي يزيدنا كواير ما قال يا لا اللعيبه تبوسينا كنحملنا ما كان الحاجه كي تما دائما سيدي جمعنا ثوره خلانا شحال كنقر باينين عدا جاز كذا قد جمع دوكا مام لي زونسيان جوال الا قد تكشمني ما نسى الحاجه كي هذا هنا سيدي ودا كيقلق شاك فوا نخلي لاخرى كيحناشي ولا زعما ثوره خلانا زين عياس ولا ثوره جاز كذا ماما لقد حاجه ديال بوزيتيف ماشي نتوغا دائما ما كان قال لي خطر لا جوستيس انت يكسنا ويسخسرن ادخل مخدم انا سمي توت اون دور ولا قرا لي ميديا نكوني حنا هنا البريزيدون غادي يهضرنا نقال مسلم بلاد نا كي لاقى يخدم العبد قناه البورتال نا 17 دو براس ان اونسيان جورناليست كي سي بارلي وي بور كاش حاجه الا كنت ديك الانفورماسيون انت كاينين ميلاد ولاش كاش اكو حاجه غادي سي باسا ودينا صح والله تقدم ديك الوقت حيولي ما شكون تغال ولكن كاين تونا الفايده لكن سينا يتمنقلا تنصنض
الله ينصر جنتلنا يعني نكون لوبجيكتيفنا مش سي لا جياسكا ماشي اللعيبات دور العالي يسد avec un projet يسد avec un projet donc le projet là قد يلي même le plus اللي au niveau وي absolument هكا ان شاء الله ندير ضرب ان شاء الله هكا بدينا ان شاء الله ندير تنمير ربح ميرسي بوكو من السولوط ضرب هيا بسلامة صاحب بسلامة ربح ربح يجيبوا الأول أصور أول ويكون يوم لما أدد أتسولم وديني مدشت والهم يفغر كدي غير مس عيب مدينة كي قد نقيم أنوالف ولا فؤاد وغيره الزول فؤاد الو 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 يكوبي فؤاد يكوبي السولة غير بعد تكوبي لا كوميونيكاسيون فوالا الزول فؤاد الزول c'est un problème de communication à فؤاد c'est un problème de communication فؤاد par deux fois il n'arrive pas à accéder on doit chauffe الزول la connexion là, il n'y a pas de problème. Mais il n'arrive pas, vous allez voir les choses. Azoul Fouad. Oui, allô, bonsoir. Bonsoir, la Slamak, ça va? Azoul, ça va très bien. Azoul à tous les téléspectateurs de Kabylie News TV. Voilà. Ça, donc, merci. C'est toujours avec un plaisir qu'on appelle. Voilà. Ah bah ça, merci. On est fidèle donc à votre émission. Merci beaucoup, merci. C'est votre émission, voilà, donc, c'est votre émission dernière, hein? Machino. Oui, c'est très très gentil. C'est notre émission. Franchement, le plaisir est partagé, quoi. Donc, voilà. À chaque fois, on a bien ce que tu fais en fait. Eh ben ça, c'est merci. Original, on a bien ce que tu fais, franchement. Merci beaucoup. Voilà, donc c'est vraiment intéressant et voilà. Donc on laisse tomber toutes les émissions qu'il y a sur la télévision à droite à gauche. Oui. Et on suit, voilà. Donc merci. Parce que c'est intéressant. Voilà. On aime bien. Merci beaucoup. Voilà. Donc, moi, je voulais juste intervenir un peu donc, par rapport à votre sujet d'aujourd'hui. Oui. Concernant l'intervention de M. Aiboud. Oui. Oui, je pense que à chaque fois que M. Aiboud parle, en fait, on sent que lui, il est beaucoup plus rassembleur. Absolument. Je crois qu'il est beaucoup plus fait pour la communication, beaucoup plus fait pour le. Quand il parle, voilà. Oui. Il sait comment parler, il sait ce qu'il faut dire, ce qu'il ne faut pas dire. Mellal aussi, c'est quelqu'un aussi de sincère, hein, c'est quelqu'un qui a un projet sincère, etc. Il aime bien le club. Oui. Mais il est un peu le genre de personne, en fait, comment dire, quelqu'un de sans filtre. C'est-à-dire, c'est quelqu'un, c'est quelque chose, il va te la dire en face. Il ne va pas voir est-ce qu'il va dire ou pas. Donc, lui, il parle en face. C'est quelqu'un, il n'a pas de. Voilà, il n'a rien à cacher, il parle en face. Mais malheureusement, c'est pas toujours bon. Voilà. Oui. Parce que dans la vie aujourd'hui, il faut, surtout quand tu es gérant dans un club et tout, oui. On ne peut pas être comme ça. Voilà. Oui. Donc, parler de manière spontanée et tout. Donc, moi, je pense qu'il vaut mieux laisser la parole à quelqu'un comme Aiboud, hein, qui a de l'expérience, qui est quelqu'un qui sait parler, il faut le dire. Oui. Voilà. On a de la chance d'avoir un ancien joueur comme Aiboud qui connaît très très bien le foot et en même temps, c'est quelqu'un qui sait parler. Donc, il connaît le milieu. Mélène, en fait, c'est pas une reproche pour Mélène et autres. C'est juste quand tu vas même dans le monde entier, tous les grands clubs dans le monde, tu ne vois pas le président à chaque fois parler, quoi. C'est-à-dire, si on prend un exemple de président de Barcelone, par exemple, est-ce que tu le vois tout le temps à la télé? C'est lui qui essaie de tout faire. On ne le voit pas, en fait. On ne le voit pas. Il travaille derrière. Son job, c'est les finances, c'est le club. Il travaille, en fait, dans l'ombre.
Voilà, moi je pense un président surtout, il faut qu'il travaille dans l'ombre, il faut qu'il laisse les gens, les autres personnes communiquer à la place. Le vrai, un président, comme tu vois, un président d'un club, normalement les débats, ils ne se mêlent pas de ça. Mais il y a, lorsqu'il s'agit d'annoncer des décisions stratégiques, lorsqu'il s'agit d'annoncer quelque chose, une avancée pour le club, à titre, disons, c'est pas honorifique, à titre qui a de l'importance pour l'avenir des clubs, c'est lui qui va l'annoncer. Voilà, c'est surtout pour les annonces importantes liées à la vie du club. Vina, le vrai, معليش البريزيدون ويا الانسان ولا واليس où l'honneur lui revient en quelque sorte d'annoncer les grands projets du club, etc. S'il reçoit des gens, s'il reçoit je ne sais pas, l'activité inus, les déplacements, les villages de l'Ali, mais les débats, le côté technique, le côté le vrai président, c'est pas à lui de commenter la Houéja. Exactement. Moi, je pense, bon, c'est comme ça, l'idée tout de suite, on va dire dans ma tête. Un président d'un club, c'est comme un réalisateur d'un film. Oui. C'est quelqu'un c'est lui qui conçoit tout le film, qui fait presque le tout. Oui. Voilà, c'est lui qui est là et meneur de projets, etc. Mais on le voit jamais en fait. Oui, oui. Un réalisateur d'un film, on le voit rarement et pourtant c'est lui le noyau du projet en fait. Absolument. Moi, je pense que Mellal, il devrait être comme ça. C'est quelqu'un, il faut qu'il travaille dans l'ombre, discrètement. Oui. Des fois, tu vas dire des choses, ça va se multiplier, ça va devenir des problèmes, là, tu vas annoncer une chose alors qu'elle n'est pas faite, après ça va tourner autrement. Ça peut être mal compris. Des fois, le silence, pour moi, c'est sage aussi le silence. Donc, s'il n'y a pas grand chose à dire, il vaut mieux des fois ne pas parler. Absolument. C'est plus intéressant que de parler. Après, tu peux blesser un tel, tu peux blesser toute une famille, un hadja. Donc, voilà, moi, c'est juste par rapport à ça, j'aimerais bien que Aïboud, en fait, pour moi, un club professionnel, c'est comme ça. C'est quelqu'un qui est chargé de communication, qui est là pour la communication, c'est lui qui doit prendre la parole pour intervenir sur tout. Absolument. Et un président, son rôle, il faut qu'il soit tracé, comment dire. Il a des choses à faire, donc il ne peut pas les dépasser. Voilà, il faut que chacun fasse son travail. Voilà, il ne faut pas que... voilà. Il dirige, comme vous avez dit, en fait, sorte. un président, oui. Il dirige, c'est-à-dire il préside, il dirige, il distribue les rôles, tout le monde sait que c'est lui le boss, le patron, mais il n'est pas obligé chaque fois de... C'est lui qui se mêle de tout, y compris donc c'est un peu comme... J'en viens toujours en fait à un film parce que dans un film, ça arrive, il s'occupe du son, ça arrive, il s'occupe de la lumière, ça arrive, il s'occupe de... Chacun a un rôle. Absolument. Voilà. C'est des métiers en fait différents et voilà, il vaut mieux qu'un président en fait sache, il doit faire juste ce qu'il a à faire. Absolument. Être là juste pour annoncer les grandes nouvelles. Il est là pour les partenariats, il est là pour les signatures, il est là pour... Et voilà, il ne faut pas qu'il soit là tout le temps dans les débats. Surtout les débats, pour moi, c'est à éviter parce que les débats, ça peut créer que des polémiques. Voilà, c'est vraiment à éviter. Voilà. Absolument. Voilà. Donc, Damouhan, je ne vais pas trop tarder parce que je sais qu'il y a beaucoup de monde qui appelle. Merci. Voilà. Merci beaucoup. Bon courage à vous tous et puis voilà, passez une bonne soirée. À vous de même. Et à très bientôt, Inch'Allah. Merci. Merci à vous. Merci Damouhan. Au plaisir. Salam. Salam. Donc, quelqu'un فؤاد دي اليوم دي بوناول ويكون يسمى ماذا تشو لما تبغى دوما اول غفتي غير دي قال بس عيبود دي قال انت غير باش pour apaiser les esprits pour se rassembler derrière la GSK تصغير la GSK والسنة كي تقليب الصاد دارت تلعب تقليب دارت تلعب les matchs نص à 8 kilos. Et c'est malheureux, Erwan, d'être à cause d'incidents malheureux. C'est fini, oui, il aime faire des incidents à Kini, ou des swatfons, les grands,
les incidents كاينين عندنا des charats, ils ont écopé d'une année de prison dans 6 mois avec sursis على حساب الاخبارات اللي يبدون سياسيا donc de sources concordantes. Voilà. Donc اصوات غورون ما تفهم انا داوي مول مولاش نكمل فالود ذا شي دينا اسيد نسل ما تفهم ادنسل يفالود ذا شو يدينا وين نبدا نصوت. الو الو لا سلامة. امس الخير فلونا الدمو. امس الخير لا سلامة. نود السوالف. تزمر مخلوف سبقات فراوسن. مخلوف قات فراوسن مخلع ياك ماكلة. خيار الناس لا سلامك صافا. الله يسلمك الله يسلمك يا جماعة يعطيك الصحة. الله يزيد عمرك. صح ميرسي. اسمح سي صار كان سطوحنا مزوط وثمتنا قلنا غير يعني وي مسلين دوكا فين كي قدر مسنة قاعد يعني وي ولادني كيني غادي نتسكي غادي نتسكي ذوانيتو مرحبا. فوالا يعطيه الصحة ديجا هو بيده هضر مليوني ند يعني تسوى بيان يعني تخدم سي ديجا يعني صافي بليزير. وي ولا يعني كوميم il y a un grand élan de solidarité يعني فلاش اسكا وانا راه محسوبش ولي سي ودناين الهرا اكو يعني القبائل نعط نورمالمون ولا شوا سي ودناين عينو الهرا ابسوليومون هكا وي تي سناين انا بيان سور مساعد بود انت نورمالمون سي لو لو بورت بارول وي مس هكا وي il est dans son rôle aussi. C'est le porte-parole officiel de la JSK. محسوبك دي فكا دي في غريم لابيزمون. وي زين يلحق قرني الصوت ديال القاع. وي هكا وي الصوت ديال القاع يالو فن كل يوم هذه ميز وين راه يخدم وين هاد الكنسيس وي من دوريا فوالا لي سوبورتر كشملنا الستاد غادي تدي لي سانكسيون صراحه ايفان كان تراجم كان من ما نغلط كنا سانكسيوني سا توجور ايتي كوم سا وي كي قال الحال. دونك جيسبيغ تي شايف ديك ان شاء الله ودن تدار جيسبيغ كاين لي زاجيسمون ياكيني وتقولنا راه دو غادي باسكو تم زوارو في العيب في الله. وي نا روسوفي اون ايكيب نا روسوفي اون ايكيب ورمني عن كاركما ورمني عن يعني نكون يوناني داد انا سقاروس تيدي تو مي وريد ربي لو كان محسوب انه هذا صليف لعب مرد يروح يون غورس دين فكين ولا قرا في يرقم ولا قرا في يوز ولا قرا وكيني محسوبك دين فكين ذي انت كي تميل الساعه الحاجه كيراك باغ اكزومبل الدنيا شورو يلعب انا مليح الديريجون يخدم مال الخدمه اسنا لما تنزهر داك العراش ترقم الزات وايض ديال يشمت هو العالي كان لا ماشي لاني لها قارن تيشكا غلط يونت لها والصرا يا فربي اكزاكتومون وكي انا ما اذا محسوب يا رويت ساكي هذا يفو با يون اللي فرح خميس وي كان غدا لا زعما كيقارني هي دون دي سيتوياسيون بير دون دي سيتوياسيون بير سي با بور فير ان باراليل ناقش حاجه قارني وقبلت قجون خجونه ترى والدي تمام وقبلت شخصيا في مولى الناس هكا هذا ولاني باسكو باش هذا يدي توجور لو ريسبي c'est-à-dire pour bien mesurer la réaction. نكون وكيل مثل قبيل النهض faut toujours être bien calme réagir voilà c'est comme ça قد تولي نشيطوح فوالا ذي انتيكيت سليغاس ديال كوميم إما سعديق يهضرد يعطيك الصحة
مسادق يهضرد فاني قدرانيتو الى انسيستي الناس هاو كان محسوب بغندا جوارنا نغوتنا غدنا يعني نيلان سي كوميم ان témoignage سوازاليس الناس on a été très bien reçus utilisé le jour même que je me dis supporters à le terrain il y avait pas d'incident محسوب garage. Le fait, bon, quand même, ça reste la قارة هذيك شميون الونار كانوا سيبورتور للستاد كانوا جوار قلنا هذه كان نسيت سورار إلى قم كوريونا دي تفهم كانيس ورا دي انت كي تقول كي قارن لا جي اس كان سي بلوس كان كلوب صح وي سي بلوس كان كلوب معاود لي فالور كاينين هي تفيد نفرد اسكو مثلا غادي يلهم دغ لي فالور دغ انا وكاوغ مسح مني مولانا سريار قم اجوار كومام هذه يعثف يتو يزمر الجور دو ماتش تي لا ريغ لا فورمينس يلي باس ا كوتي ابسوليومون صاري اترجم سي ماس ناس فاس ناس محيه الى دكو هذيك ستري كوني غادي فاغ وإلى قاري لا إلى قاري هذه قبل ينادم ما ينقد تقريبا ولا كازارفي فوالا في السنين فوالا شو عندنا نظن البريزيدون نتاع يسوكيب دو ديفلوبمون لي كلوبيس الى قنزار اوسي بيان لا جي اس 15 سي با يونيكمون لا سيكسيون الفوتبول اللي عندس وي اشحال دي سيكسيون اللي عندنا لا هاندبال الباسكيت بول سون كونتي الكاراتيه سون كونتي يعني كنت لي ديسيبلين راش ناقص نقولي ولا شو ساعات ميم تفضل يخدم السبور اللي ما يحمل الفوتبول ابسوليومون دونك الى قرات انت جيماجين يبود يوثبولين يبود يوث لا ميثود دو ترافاي يدخل فين صحي ساعه لا فرونسيز ميل فرون بارلي الناس من نايد قدي اسمه يروح على كوكرا محسوب تم زورو في السيناره مي والله راك ديني سي كالكان دو طري سانسير سي كالكان دو طري سانسير يخدم ما يدي قاع انتو ما يهضر اين دينات يخدم بالحق فوالا دونك لارولين سي effectivement يساعد يطراسي لي زوبجيكتيف لو كلوب الى بوكو دو شاف ويدي ماشي الهم كان لا سيكسيون الفوتبول نورمالمون سي بريزيدون ينس بريزيدون سيكسيون يفا سي ديبروي غادي يحرش الا لا ديريكسيون تكنيك ديال كيف الى الماناجر de l'équipe ديال كيف مكوليون il faut pas qu'ils soustraient tout ça à leur responsabilité الا مكوليون غادي يخدم المجهود ديس او سيبورتير ميديان في السباد ديال غادي يخدم المجهود ديس الا غادي يخدم الواجب ديس محسوب مكولي ما الا ند بلي لا جي اس كان سي بلوس كان كلوب دو فوتبول الا قاعد ديمونطري سور التيران ابسوليومون ماشي نقول فكرت يا ما اذا ربحني لها ديك خسرني يلا هذا تروي كويسه بصح وكذا ما تشوف انا راه قبل سيلون دي كوز دي ريزون يعني بوسين الغاشي كارهن الستاد كاش فيه راح ربي روح على الستاد ذيك كذا والزمير راه تروح في ماشي الستاد وي والزمير ضرا الستاد داكي والزمير ضرا تغني دو فاصون دوكلنا ادقر يراول دو فاصون كوليكتيف سي ان كروياب اللعيب كلنا البطل يعني كوني اللعيب وكينيزي انا عارف ديمو شو هذه دوكاليك نادك ما كنا نادا بعد كيتشيلينا سي مالورو هو ماشي اللي حنا ما تشوف ذيني لها وليت تقلع ويدنا ولا ولا يسار المعنى تيديني الله يرحمه مريت مسلايهم داكليس يمدو كاليس وسل غالا امي ترى ريفس وسل غالا مش بهدار تيرمو ثاني ونقدر هذا مسلايين مزوره هذا كنقال هذا مسلايين سبك تسكن القيمه محسوب تمييزنا شو مسلايين ولا الصوت مسكين وتاع غنال
وين كان قرطوه يا جوميس ديال المسلاني يملحن ضارح شي نادي نزهوي خاطر دونك الى قضي عن تلكوني لقنا ربي مالنا ونسامي للبطل ابري تو الفوتبول سي ان جو il a un vainqueur ما الا ما كيسنا يتمقلات نربحنا نخسر يربحنا يخسر ربحنا يخسر اباريتو لا بريم الماتش الانترت يا وين ما يخسر غادا نكون يعني نبوي كان الشيعه يوم بليس سانو في بليزير دافع منا يعني كان الطيار كان فرحنا ويتو اشاك فوا خلاص سكاس Voilà, et puis c'est notre identité. La GSK Guinée موتني رقص الفلاس خدمني شحال يعني كان يعني دونيت نسن جي اس كي ماشي دي اس كان كيون البناينون مليحه راه غادي يبز كان كنيا هذه يقولوا محسوب انا كيقولوا زو يعوز يزاو فوق راه كان غادي الا قدر انت شي طاح هذه تحزبنا الغاشي الا قيم الا قادر يدير شويه الحزب ابسوليومون ولا كيتحصلوا مي جو لا ماجوريتي هاكا كاينين خاطر لا جونيس بديت نكارن تورا ديال سي تو فو لي تيسيو سوسيال تمرت القبايل مباول يفروقل ينقوقل بصح زيك الا القانون ثلاث il fait office de si tu veux de salle d'instruction عندنا كسين محسوب كلا هو مكياس توصل قبيله فكاع مكوليون يزار الحديث مكوليون يتفا سافاس اسمي يديروا فيها الانترنت لا تيلي الغاشي ومن بعد سي تو فو مكوليون يقيم بخاميس زيك ولا تجمعت وشي كيف تفصيل كتدارت هذه عنصورة كل يوم بخميس ترى تقول لها القهاوي ترى تجمع تقول لها القهاوي تقول لها القهاوي اقول لي سي بالكافي فوالا وتبيض نفكا كل حقا كاكي غدامو وي وي نغامك هذه قيد ربي كان هذه قيد ربي اني كفاك تقصير دون لو كادر لابيزمون كاينين ماشي غير نبغي اذكر حتى ربويا اتفرو ويد يتناغن زرق يبدا وشتيت ما قلت هناك بودكا في تمور تندا ولاش ويد يفرون تشكي ولاش ويد يفرون ترويه تمور تندا ولاش ويد يفرون ترويه دونك ني غاسنتيني باغ اكزومبل il y a un conflit, peut-être, mais ce n'est pas un conflit véritablement. C'est une question de gestion, où c'est une vision, c'est حناشير كل شيء يتملل ماشي غير الفغي اتسيلي حتى ربويا بودي يسعن يسخن لا ساجيس اتسيين اتنفرون اتنابروشين قيما كومام شريف محمد شريف حناشي كومام يخدم لا جي اس كي يخدم كوم جوار يخدم كوم ديريجون بو تريكو بي الناس سي فري تنقولها ومن بعد اسكو اين بيضران يتنقولني سنفغيس ناغسني صغلي تفل السواع تاكني ليسونسيال سي لي ديكريي il a été critiqué à tasse, etc. Mais ce que تنكر ضيون يخدمن شحال السنين ماشي خير من الدبلن إما تكون يون أدي في ليكسبيريونس الناس يفا لا ميتر سيرفيس دو بروجي شي تملال تزمرن هذوك من ادافونسي نونسوم او ليو السنين تمشاكاتن وناس اللي نسي خدمناكا ويلا السنين تصوض داك الشيء خدمناكا كتلحوت ولا داكشي يضرون ديزاكوزاسيون كونتراكوزاسيون ماشي خير تسفروا بور كو لا جي اس كا سوا بريزيرفي باش كاين لو بوبليك غادي تروح على الستاد
وتكوكرارا لي سوبورتور هاد الحون هاد تروحون الفرح زرانا روحنا ردينا وديسالعو منو ولي الماتش افيك بليزير قارنا ولا علي الاسطاد باش يتولى راه بلي الا قادر دير لي حد تربوله كركز كبار العباد سانا بت كريديبيليتي تنفرون كي عفوا ربي قدام واحد لا هضورك ديما الحنان الناس ماتوا بالله يرحمه الناس كرام سفهم نسين ما يعوج ويستلافها فوالا بصح ثلاثه كاينين زوين تمزوالو في السناين مكتاغ ديون ومسناين مسح الناشين الناس لاجي كاياكي ماشي هذا ما اتنار ايوا كيما تناوي وكين هذا مسداي دينا سي غاسي لا شين دو واشتغل فيها جورناليست صافي صاروا مونتا يعني واحد 10 سنين كين باوي بيت ميم بلوس بيت ميم بلوس الناس لاجي كاياكي ولا قال لما نرزات هو كانت تنحل محسوب جديد في كي بوسانا كني بغانا لا بريزيدونس تبدلن ومن بعد فينالمون يقيم ما سحناش في السنايا ما سحناش نحمل يتنوض نحمل راه ولاش الزمر راس خمضه كل اوروبوروشي فيه هوان مي الزمر راه دينا يحمل راه لاجيس بصوليمون اي توري صافي يسترا رومي بصوليمون ديجا ديت سي نورمال هذا البريزيدون سي لانفيستير il faut qu'il ait un retour sur investissement هو سي تو افي نورمال هو داك هو قال يخدم الكوميرس باطلي ولاش دونك سي تو افي نورمال يسعى لي زافير نسيت لكن غادي يوث في السنايين ما سملال قلت زوارني مدي روح يناد سليغاس ما ولا ميد غلظاغ امتيد نهوتيين وي ولا يعني لا اله الا الله محمد رسول الله فوالا سي ان بونوم يسعى une ouverture d'esprit. Absolument. C'est une ouverture d'esprit. Et dans un poste mineur, il est indispensable. الشغار راسك شد داك غورس. Absolument. اي غورني قال لك شد داك البريزيدون. نسيك تسنين في كلش. اي بوي نسيك هي ريسبونسابل. Absolument. اساس كاميرا ولا الحاجه انا ولا راه حاسبين. Absolument. ما توقف ما تخسر شريف بالله وقهاني لا. ما توقف ما توقفش سكينو كنت يستيغن ياك ما يخسرش شريف من الليل سي سكي سي باسي افيك مسح الناشي يستروف كي il s'est pas entouré de personnes يلهان وي زرا تتصدر غير الا يولي تصدر على اسمه الخطيب تصدر على اسمه فوايون يحيط في السطاد يعني شو تصدر على اسمه مارا لا بيب وتصدر غير باسكو كانت تدرا هكذا انت محسوب مبدا سميره الثكا يرنو محسوبه كي يستهوى يروح مي اما كي لابيزمون دون سون سي دون كادر فوالا فوالا الى خلاف هذه ميزه سلايس ابسوليومون ومن بعد كي تيزوجو نزرع كومون سا فونكسيون يتيكي ولا على مسدوره اللي تخلي سميتي وانا وشمنا كبر كان غالا هو كي محسوب ويريفير ورثي نرنا الا سي لا فيريتي هذا زوال اللي كان وانا هكا ذاك الناس انا كل دروه غادي من بلا وساعه الناس كل يوم نمي لقيت ديوت وانا كاع مش تفضل اللي تيتسنوزون برا المارشي نوار شو هكا قالت لي كاين 10000 اي تتزنز 10000 صافي دير تزنزيد بطل دونك اوبليجي لا نفوق ارضات لا تصل هنا دونك ثوغا il a été pris en otage ام حناشين يوغال اون اوتاج فيكتيم ولاد نتسع شغل بون فاحد منا دو شغل خاطر فهمنا كل الجيريان ديال دونك il a été pris en otage ومن بعد كيت نتسع يصور ديال كيت il a eu des difficultés c'est pour ça qu'il s'est le pouvoir en même temps sincèrement il فاحناشتي مالك ولاد الباركور ينس تصل الحوايج يخدم لو سول بروبليم يسعى وي سي با اريتي او بون مومون لو كان يقصد مانيس ولا كان مانيس محسوب زين يفكا شو يفكا هذاش بريمانيس راني نسبي بيمانيس نيك سكي السكينه
ما ديني لا جياسكا لا جياسكا يقول ساري الكاز ابو خلود الكاز وين دار كاز كان غالي انا دار كاز بالنص يمكن غاساكيني سري غاسي ما تعيبو دميدي اول يناد نهضر شي في ملال ايميديو دار اسم تواشولت حنفي يناكي سيكسكوز دونك سي ديجا سي ان بون با يمكن يحوس غات داين الان اما الفغي باسكو ما فران ثلاثنا بغانا نروح نون جوستيس وين هناك ديبوزي ديبوز با اما الفغي وتصورنا راه روايه كي ما فارق كاع عمري ولا محنا كاع عمري ستوره ما سالت شحال كاع عمري نسدو مازال لا جوستيس مازال يراول في روايلك مثلا يا اكل زيستوار ني قاعدين نورمالمون الا قفنا بنات تير كوتي ارشيفي ما الا ارشيفي الا قيفو لي نوفيل باج فوالا يفورو كون تراك وين دي كان يدي مدن الى جيس كاي الا قسنا تجبيد الا قسم اني سين القدريس قال لك روميني il n'y a que le silence qui n'a pas de fausse note ابسوليومون دونك كي راه بوينيك يروح حنا بيخدم هذه يستغلط على الملكات ونستخسر دونك اوبليجي الا وين يا رايوسي الا وين يا راتي مي دون لونسومبل ومن بعد كيت لي بروبليم لي زيستوار نو بيرسونيل لو كان ديليفري ما سملال هذه التليفون دين اسيسي ولا حناشي غادي يكسل على ذيك الكراسيس ابسوليومون فرا ووال دا هو العادي ناضي تعرف بصح والله بصح سي غادي وقول الجمال على ما تبرح لا مدد الا قارك في الدراري حنا شي سي بون يفا غادي ندير ومحسوب يفا دون فاسون ان بو ديفيسيل خاطر ولاد انت شكونطو الا كنا روبروشين ما سحناشي شكونطو ولا رمي الولاد وليدي ما سحناش كيهضر ربي راح تفكر راح نفرويك داين تفكير اسميك يتوا ماركي ومزروي لاجيس كديك تاخذ بس البرومي نوفمبر ما ناضيش الا قرا لعب شوف هذيك شوف كيرا امضي داين جيس كاين جيت تسلع في ربي كيف ندير كاس الحمد لله فوالا سي تو والله جيس كاين ما الا دغا نكون يغبات النيف نورمالمون لا جيس كاين اتفراوس صافي بيفيري يغمولاش ما الا ولاش وين راه تيحو الدم لا جيس كاين صافي دي نوكلار الا غادي تفكر به ادي تفكر به ثفرات فوالا نو ثفرات الا قد تفرو نص صواب المعقول تليفون ساكن نسوي لله خاص يبعد نديفوي لي ادير في التليفون سيني غيكون الا هو ديالنا هكا يمكن مضاعف لنا الملال نروح السخام نروح السخام فوالا كيف افونسي الدنيا تاعي ابسوليومون شحانيه هذا ولاش اين نديرها مش ديريثنت والله ما لا قادر شوفوا غالي ري والله راك ديني سي ان كرويابل يعدي الوقت des familles c'est des enfants de sœurs en même temps des enfants de frères مسنغن فولاش فريان دوزنيش حنايا كين شحاني تصور تما لورو اون فاليو سنه راه يصوروا لا بصح اقلع كي السبور نورمالمون تزدي وين يلهان يمال دغورك شي طوح يمال غوري شو لانديس هكا صافي الا قفنا ذم هذا يبغوا غين يلهاني ماني سمات يبغوا وياض ما الا تبغوا كانين يلهاني مانيك اكن يبغوا لي وتحملنا راه مدن الا توجور البنادم هذه هو ثما تقدا الغاشي غتسالي تكافر كان غلا انا كان زيد لعب وشكرني مانيس تنميرتي كم خلو تنميرتيك التصين طوال هذيك دام السوق ولا ساقي يسمع معليش ولاش فلا ميرسي عطاس تنمير هنا هذا الخير ميرسي صح او بليزير سلام ربي ودي قرزنا صح رحم والديك ميرسي بوكو والدينا والديك سلام ربي روح الوالد تنميرتيك دونك مخلوف السولم مخلوف ناس فراوسن للعرش مقلع فوالا تنميرتي سي بالدول دونك اكادين في l'apaisemment naïb ou de Miloud avec certainement dernier
le soutien بلا شك شريف ملال ديالي وهذا نساي il est pour l'apaisement لا دغا يمدينا مسعي بود باللي شريف ملال يسكيوز لو فات يدرك اسم الأسلوة يقدم لا جي اس كا شريف واحد شريف حناشي فوالا دونك نتكمل ماذا تسولم ولاش عاد نكمل الناس كانوا وين الساعات دياليون حميد بوغني حميد سي بوغني يتغني تاوشتني لا جي اس كا على قلوار دو لا جي اس كا وانت تساعدي تسيدي غني هكا تسيدي غني ساودي السوالن سيدي نسال قبل ودي السوالن أزول تموح صافا الحمد لله هانيوا كاين سيد علي في كندا سيد علي ديال كندا لا سلامك سيد علي صافا لاباس الحمد لله الله يسلمك كيكون وياك لاباس صافا الحمد لله تماك الحال مازال يحمل الحال واقيلا والله مازال شويه كومبليتمون يبدا وسميضه كاشي طوح مي مازال نكوني غلي زيرو كيف اوي غلي ديك الصباح نفد اسمي مسخر نتا نزني تشديه كنسرو والله يتودفه ولا ماشي نفد لا كونسيراتير تصبنا الدكره كونجيلاسيون اوي موان زيرو زيرو اي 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 لكن دي فوا دي شتوا توزيك دي فوا بدو بدو طاب سا ديبون اوني نشيا شويه الغاز دايا تورا اشياء صاد الرومان ما يقول الذكرى موتي بير امريكان الروس مازال ديك الدوران مازال تنقر من الدوران من هو يحمل انت بحيرين خدم انت بحيرين والله السنه كي الرمان يقوى ذاك تيزوزو جوستومون كل هنا خصهم داكي كي بخصيصين تينكورا يبيت انت ديونا ساكينين غير المارشي زاد شحال نزنت 70,000 الكيلو والله 70,000 يا تعمريو ne sont pas fameuses vraiment كنتي مشطاعه هذاك الناس شحال 70,000 الكيلو ناس لا يانو يخلون ne sont pas fameuses يعني l'équivalent 3 euros الكيلو voilà c'est cher ben ça GSK est obligé تخليه même في الاسطاد ندير تلعب على الاكستيريور qualifié ça va qualifié la phase de poule c'est bon déjà pour commencer. Absolument. Les matchs à gagner, les poules. Oui. C'est pour gagner de l'expérience. Absolument. Évidemment, c'est juste gagner de l'expérience. Mais ils vont gagner de l'expérience. Mais c'est très compliqué parce qu'il y a des joueurs qui vont grandir avec le niveau africain. Oui. Ils vont grandir. Donc, évidemment, calmer chouïa parce que بزاف نهار بزاف يمكن نشوف فيهم غير مش كيكنا الدرس المير باغ اكزومبل لابيسي المير الدرس المير de la PC. Le maire de la PC, il vote et il fait des élections et tout ça. Il va promettre plein de choses. À la fin, il fait rien. Pourtant, c'est un poste public. C'est quelque chose, il doit normalement faire les choses
pour la société et tout. Et même Moussa les moyens, ça le dit. Oui, ça a les moyens. Il faut mettre au courant la société. Il faut faire ce qu'il faut parce que tu as les moyens. Mais ça a les moyens. Je vais me dire, regarde, les dernières années, beaucoup de milliards. Oui. Beaucoup de milliards malheureusement, mais le rachis, jamais, c'est rare que des gens qui se manifestent, comment ça se fait, pourquoi, c'est quoi le budget, c'est quoi les dangers, c'est quoi ils ne cherchent pas à comprendre. Et pourtant, c'est la vie de tous les jours, c'est-à-dire la piscine, ما تطرقك تجميس روكارنا شي تطرقك وزولي حاشاكنا حاشاكم c'est que ça touche tout le monde, ça peut être mortel dans certains cas. Absolument. Ça peut être mais les gens هذا فلان مش تاعنا راه مي ما تقدرش خويا بلا شهور جوار ماشي وين شهور هو كيدوين البعض الا كنت بحال رايك كي تمحسب لي زوطر بروجي دو سوسيتي انا نقرب بيان صراحه. C'est ça, mais dernier qui c'est un sujet lié aux valeurs, lié c'est pour ça حمل GSK حمل تربع لنا انه rappelle les valeurs كي دينا كنقول شي انه rappelle les valeurs ينظر لنا واذا كانت انت جيتار يخدم تازوري غنى لك في جيسك وكل يوم يبو يسيد المعنى شو جيسك سي با ماشي دا بالون كان يا دي فالور داريا مي مالوروزمون ثورة تروح للستاد زيك الستاد تروح نكوني قبايلنا اون لا بودور قدام منا نص ثورة تروح للستاد تفوت يلا هذور تعقض سي دي سونتان تعقض يروان سي مالو صاير صغير يمكن بروميير فوا مش مال الستاد غير طماطم ماركي طماطم ماركي ما كنت شويه دوني زهره ما شفت يلعب روشا جراند ديفونسور جيسكا فانو لا شي ديك ديسبارات زهره كنت جستري فا بيان كل حال وي سي جراند ديفونسور شكون باغي عمروش عمروش وي après le championnat ils ont fait un prêt pour la GSK باش كي la saison باش نخدم deux groupes اسلام كي كبير il y avait un match décisif contre Tizi Ouzou GSK راح تربح Tizi Ouzou contre Tizi بليده ما نربح هذه بليده اللي كانت بروبليم لا في لا فينال الشامبيونات نورمالمون يلعب كونتر الحراش 3-2 ماشي غير الماتش مي تدير الماتش اللي ربحت 2-1 شفا مغراوي خمنا خساره فيها ماتش كوردينا الماتش وبعد البيبيك يفوت يتغني كفري دي مازيغوني تو العرض عدى من لا جوندارميريا موان 5 في القناع خنمشي وصلا كروس كاينه ديك خاتشخان نقول وين مازيغ وسمي سيبورتر فريمون جامي تتعرفني اون فاتوره نكون يمبوسي داكا فوالا c'est normal historique chose mais sur on doit la protéger نفهم ذا شو لا فالورينس دونك pour la protéger même les gens qui sont contre qui sont من حاجه فرماشو الى قتنيني نو arrêtez de faire ça absolument 4 matchs sans supporter absolument c'est malheureux c'est une grande perte c'est une grande perte pour le club c'est 30% donc c'est 4 sur 15 30% oui malheureusement c'est malheureux c'est vrai que des fois تكرار الحاجة أنا شو des fois حموني ذمني تو
نعم مرزل بغيت تقيم كامل ديكلاراسيون تقيم كامل زوال اذا قرا تصوض عرفتينا كنا ترزوض لا لا فيولونس دي هوليكانز تروحوا لك تونس تدخل تدبر لك ممكن تاعك تورا غالنا خلاص تورا ترانكيل وين كون ان شاء الله تصور دينا تنمرتيك لو دي ما ردي السوله النظام او بليزير مخلوف دا وناد تنمرتيك ديال كندا هادي السول فوالا دونك نعاون بغا غاد نسل حميد غادي يسول غيد نوفاتي دزات لسياج لا جي اس كا نوفاتي دزات لسياج لا جي اس كا يتصغني للشوني على كلوار د لا جي اس كا بغاو نتساعدي اسيد سلم السلم امشي في ديالنا ودنو غالو من بعد نفك سبيلود دا شو ايدينا فيلود هذه دوينات دونك ادنسل دا شو ايدينا دا شو او نتساعد قبل نوض حميد مبورني هو نفسي نوفاتي دينا يسزات السياج لا جي اس كا يتصغني على جلوار دو لا جي اس كا للشوني على جلوار دو لا جي اس كا اس كدا نصور معليش يناد صورت اسيد نسل يا حميد مبورني ما جسمي لا لا ديما كني على فيني ضروح الركابيني ديما الحاملي كما تدلى ديما الحاملي كما تدلى داري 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 أزق وشكت ناوي ما يبغى سيدي ربي ما يبغى سيدي ربي ما يبغى سيدي ربي ما يبغى سيدي ربي أزق وشكت ناوي ما يبغى سيدي ربي ما يبغى دارجي شميوني لاقوم دارجي شميوني لاقوم دار لاقوم دابي جيجي وزو لاقوم دابي جيجي وزو جياسكا اسمي ما جيسبلي لا لا بيجي ما كني على بيني ضارو الله كابيني بما الحاملي كما تدل بما جيسبلي لا لا بيجي ما كني على بيني ضارو الله كابيني استقصتي سوا ولا كان الناس الوكيلين اسيدنا جاني حامي اسد روحت تفوني تحمل الجي اس كا ولا شتات مليون شتات سنكي ولا شتات جميستك فتروان فتشت فتشت اكتر جميستك خدنا لي والسمار الشا الشاشة ستراجي روح الشاي تربية لا الشاشة تنمير فيك فوالا دي بونين انت روح دونك يبدا اول نوفاتي دي تصني نزلت بخام لا جي اس كا الناس تبدا تصور ونبدا نساعد ديال سون بوين دو فيو يا الانسان سي ان سوبورتور لا جي اس كا اوبليجي تبدا نساعد سيد السلم دواليم فوالا تدواليم داشو يدي يغنى دافيك بليزير ومن بعد وليت نخدم لا فيديو لكن خدمت كان لا فوطو والو من بعد غير كيسقى كابينوس تلفزيون وهذا دواليم داشو اتي دواليم نتا سيماني سيصغني نخدم سون فيديو سبيسيالينس دونك اصور غورون ما تبغى هذا داوي الموال انا مو شي وحيد ون ما تبغى هذا داوي الموال اخلاق السريد ذاكيني في زوج سريد ليميسيون تتكمل ودولا غير ذاكيني الا ودي السولن ذاكيني سور لوطلين سور
أصور أورمون ما تبغى هذا السيولم أخلاق يدون نسوي السكين لابيلا لابيزما كاين عبود ميلود هنا كاين لي سوبورتور كل جيسكا دايرين في لا جيسكا تسن هي الحالة غراس أكوز ماشي غراس أكوز لي سونكسيون كاينين 4 ماتش أو كيلو تجارس سين أو كيلو مي برا لي بازينس مع ناس تلعب بريده كاينين ناس لحد دي بولوغين ديال الجزائر دونك ان ديبلاسمون كوتو مي او ميم طون تلعب البروشان ماتش اللي غادي يدون عندها الى قدا كاينين في زوزو تلعب الى قد تقلب السطاد ندير تلعب سي مالورو الوضعيه كي غتبط لا جيسكا ودا اين يسخوفن سي بور سا لابيزمون كاينين لابيل لابيزمون كاينين نعيبود ميلود ذي العالي تشوف باسكو إلا قد يلي خاطر مولاش ليكو ملي كاينين دايما تشوغل ليكو اما كاينين ايدي ضران ذا كاينين دي في زوزو قلنا له من زون نوفمبر السلم ماتش نسير بيز ما غالا رزات يعني سالنون 4 ماتش نيوان ماشي كي غتسنفون جهاز كذا كي تيجي وزو وإلا قرا كي غاديلي إلا قد يحبس كلش كروند بارتي يعني يشبه يضرب إما هاد لاكاف وتقبل راه تروح انت لي زيكيب هاد اللاعب انت كي قلنا له من زون نوفمبر مي ديجا او نيفو دو لا ليغ دو فوتبول الجزائر سي سوسبوندي كي تفهم لاكاف تقبل دايرين لي ماتش كاينين يتجاوزوا دونك سي فريمون سي دور ماشي سي دور لي سانكسيون كان سي دور اين دي ضران سي دور سي تري دور فوالا الزول نودي السوالان الزول مساء الخير محمد السيد مساء الخير لا سلامة كان يوا مصطفى سيباري صالح هاك مصطفى سيباري مصطفى ديال الباري سمعي واش غير مليح شتي دير دوري ايوا كي صغيره مليح اسني راكي داين مصطفى ديال الباري لا سلامة ياك الزول في مسفليذن الزول لا سلامة وكاع قاعد تسمح حسن وي قاعد تسوالين وي c'est quoi la faille pour la conférence de presse ندير وي شاك دينا مولود بود نسيت اسمي جوار ديجا اللي تي كابيتان ديكيب دينا ستان ساج يتعقل مليح وي مي فو فوار سكيل ا فيكو سي ديجا لا جيسكا وي والله لا ديرنيير فوا ولا سور ان بلاطو دو تيليفزيون لا يتسرو زرب وي يتسرو بصح يتسرو باسكو حنين وليس دونك هاد اللغه الالمانيه لا كومونيكاسيون وي لا جيسكا ناك دو سناكي خوس لا قناص دي كونسيي ان كومونيكاسيون إلا كوناس كيف لا كومونيكاسيون داير كاينين شغليس ابسوليومون هو العالي من البريزيدون اكتويل قالك توجور il est victime de sa franchise وي قال قبيله ديال قناس انا نلقى جابونا التوزل باش يشوفوا راه الميوزني وي قارن تكاكي وي ابسوليومون لا من اللي يقولوا قرويس وي سي فري الي كوراجو لا خدام مي هكا كاينين شاك فوا من ديكلاراسيون بزاف سي فري يسوبريم ماتان سي لي موفيز دابيتود ابسوليومون يبدا المي يخلص سيدي منيس يبدا المي كراسين ديالو يشابان وي لا هكا كاين هذا هو الناري وي هذا سميت نورمالمون تلا اون انكيت لا جوستيس ديليجونت اون انكيت باسكو نعيا دي ضربه كي اونسيان بريزيدون نوفو بريزيدون لي بروبليم اي لي سيبورتور يتخلصن لا جيسكا يتخلصن ابسوليومون ولا مخل كان مصطفى
ولا هذا كاين ان كومونتير يعني يخدم دان كومونتير خلص الهادي ابلايدن il ça y est, c'est écrit sur le front des Kabyles, à ce que les Kabyles restent indéfiniment divisés. Il est démontré votre grandeur, Monsieur Mellal et Hanashi, en se pardonnant publiquement. داش يتولد كويا؟ لو كان تفرض الهام. Oui. Mais كل يوم هذه كومبريسيون لي بوزيسيون سي با نورمال. باسكو محشي لي بان كاين الدنيا الصح بوس هذاك شويه اون اني وتاك انترو بينوفيسيال اون اني صغير ما يصرا بينوفيسيال ولا غير كي تصغر الحال على جيسكا مي الدنيا اللي دار لي طونكي يا وي صغار ما تيورد الانترفيو سور لي بلاطو تيليفزيون بريفي والله دي با ما شو دير نو تورا البروبليم غالب تورا تمليليا ملي عطيوتيك ناس محشي déjà نتا تيصوفي ضرباني العروش الى تنصوف ملي تيبارفو مرداس وي سيوتيك انت محشي فاش كدير هناك وعرض القبيله كاين لا هناك كاين تخدم ما تشكل وي وكاين في دين كاين هاك نملا الكلوم كان بوزي هاس لا كيستيون كان يديرها مي شو نورمالمون ولاش نسمع نورمالمون يالو داني ما دينو ولا حاجه غير لقاتينو السيور تقارب توجور وي الا قاتينو باش تقارب ابسوليومون ما كتقارب مسبا من سيبون مي عندها لا نوذ يتفرون فوالا الا قادرين وين راه يتنفرون ياك هكا الا قاد كرن كرا لي صاد ودات نفرون ابسوليومون même Bout, il a vécu beaucoup de choses avec l'ancien président. Il a fait une marra. C'est un diplomatiste qui est là. Absolument. هاد اللغة ما كي يلحوا لك الصيف. Normalement, le stade, la réglementation, il prévoit un stade de plus de 30 km. 30 km, c'est à 20 km. La réglementation, 8 km. Ah oui, à l'extérieur. Et même, parce que داش دينا بوجز قال لي هناك نتقلب في الاستاد هنا ددنا في الاستاد هذاك ني با هومولوغي. إذا سي البروبليم لا ليك سي البروبليم لا سي البروبليم نورمالمون قبل إلا تزران إيزون بروجيتي عند لا باسكو جيسكا لا دروا تجوي بلوس 30 كيلومتر سي تو بلوس 30 كيلومتر تخطر الستاد السيوان بيسكو في كايد دار سي با سا يعني سا لونج بوكو بلوس صحاب السطيف السطيف كايد توالي قرا السطيفين ديالك اللي دير في كايد ابسوليومون دونك إلا قاسم كان بون 5 جوية ثاني يحبس القبة بوتيتر بن حداد بوتيتر بومرداس الزرغار سي بابا ويبا برج منايل وزرغار برج منايل وزرغار مسانا بون ستادنا خطير enfin stade برج منايل من وكيل رمضان مزرا كان ما يسال طرطون وي داكور مي لا سا لا بلوز لا شمي الستاد من وكيل رمضان وي كيف من وكيل تمشافين باسكو فرجع لي ماتش ديالنا تمشافين وي با طومبي من هذاك دينا ان شاء الله هذيك غادي فاسون بون ماتش مي دينا سو دي 50 50 ان شاء الله تربح جيسكا كوم باسكو بون ستيب سا كوم اون ايكيب جون يا لو سان اكسبيريونس سان سميث ثاني بون اتاك يا لو دان سان بروبليم ولا لو سان قاعد سان وي إلا جيسكا نورمالمون إلا قد تكلا في ليكسبيريونس ينس اش عندنا بيسك سي 8 كيلو à l'extérieur c'est du 50-50 absolument لماذا كان هاك شنت انا كي تساعد هذا اسمك تايدي ونحقر بها عمر ندير على الميزان يموت انا في السيابور والله لا سيبورتي لا قاعد تقول لكم بها بروفوكي داك كي احقر بلا من الساعه يقول هذا شحال يغص الصيف عمر استخار ندير على الميزان وكاين بورنيا وكاين ندير الميزان عمر دابا يموت وكاك قرا والله هذا الدنيا رحمة ربي الدنيا ما كاين لا دنيا ما حق ربي لا جيسكا غنخدم ماشي لي كادو خامسه رحمة ربي كاس فريجيدير كاس تلفزيون كاس لا كوزينيير تالمون يتصالي لا تريب الكوفير ابسوليومون وي انت كاين ما مدرس ميزان سلط اسمك لا يدوينا ابسوليومون
C'est bon, il a l'interview, c'est encourageant. Non, يروح زات السياج لاجيز كيتغنيها. لا نودي صوراتي. إلا هذه حوسه دايره السياج دايره. فوالا هذه هي. ان شاء الله تخدم مع بون ريزولتا على كل ستيب سافا لونكوراجي. لا ميرسي ميرسي يا مصطفى. تحضر المانيك جاك لهنا على خير. يا بون نوي صح ميرسي. على خير. بسلامة. بسلامة. دونك انو ما تبغى مر فيلوت ذا شي دينا السيد نسلاكوس وين دينا يبر فيلوت انفاكيس الساكنين فيلوت انفاكيس ليميسيون كينا فوالا سوي سوالن سيكوني سوي سوالن السيد نسلاكوس coupé, voilà. Donc, dans Uber Velut, Réchou et Dina, Asakini, Asidansel, l'intégralité point Dina, c'est facile à tenir, et Uber Velut, Réchou et Dina, et la conférence de presse. Voilà. Voilà. Uber Velut, c'est un seul Réchou et Dina. Dans leur but, quand même, quelques actions. Et puis une bonne maîtrise globale, ils n'ont pas été très très dangereux. À 10, c'est devenu l'inverse, quoi. À 10, en deuxième mi-temps, on a subi beaucoup. On a eu beaucoup de difficultés à résister à cette équipe qui a fait une très bonne deuxième mi-temps. Ça a confirmé sa valeur. Et puis là, c'est vrai que bon, ça a été très difficile. Hein. Mais bon, les joueurs sont accrochés jusqu'au bout. Ils ont beaucoup donné physiquement, mentalement aussi, beaucoup de solidarité. Et c'est pour ça qu'on est qualifié. Hein. Peu de choses. C'est vrai que c'est le match de dimanche. Au niveau football, c'est pas, on n'a pas fait un grand match. On a fait un grand match au niveau de la combativité et de l'état d'esprit. Hein. Après, il y a eu aussi des petits problèmes défensifs, il y a eu beaucoup de petits problèmes, sauf en deuxième mi-temps. Voilà, il y a quand même pas mal de choses à revoir, mais bon, le fait d'avoir gagné le match de 0, le match aller, voilà, où on a marqué sur nos temps forts en deuxième mi-temps du match aller, et puis le courage qu'on a eu sur le deuxième match, fait qu'on est passé contre un très bon club, un club émergent. Voilà, c'est beau. J'ai remarqué que vous aviez préparé déjà votre équipe pour voir à cette séance de série pendant la suite de l'entraînement. Est-ce que vous avez prévu ça ou alors c'est juste parce qu'il fallait préparer le site? Oui, on le fait tout le temps, on était préparé à ça, bien sûr. Mais vous savez, des fois on est bien préparé à ça, et des fois, ces séances-là, des fois, ça passe pas. Là, c'est passé, on était très bon là-dessus, on était préparé, et on était préparé pas uniquement à ça, même au contexte. L'arbitrage a été très très difficile pour nous, honnêtement. On s'attendait à ça, donc on n'a pas été surpris par ça, on n'a pas été surpris par le contexte. Et la deuxième mi-temps, moi, qui me chagrine un peu, parce que je m'attendais à des meilleures choses défensivement en deuxième mi-temps, et aussi à plus de contre-attaque, plus de maîtrise du jeu, où on n'a pas du tout maîtrisé le jeu en deuxième mi-temps. Je ne pensais pas que vos joueurs ont été admirables à la mesure où vous avez échappé à des états de scénario catastrophe. Vous connaissez très bien le football africain, vous en parlez, avec cette expulsion tout à fait ciblée, il faut dire. Vous n'avez pas craint un certain moment? Oui, mais on était prêts. Hein. On était prêts mentalement à affronter toutes les difficultés possibles. Et il y en a eu beaucoup à travers ce match. Voilà. Je crois que le match s'est gagné au mental, sur la solidarité, le groupe. Voilà. On a des choses au niveau tactique, au niveau technique à faire mieux, mais au moins on sait qu'on a un groupe mentalement très solide. C'est déjà bien. C'est déjà bien. Vous avez déjà eu une idée sur cette équipe.
qui est très fort sur les flancs, qui presse surtout sur les deux flancs. On avait l'impression qu'à un certain moment, à gauche et à droite, les gars avaient un petit peu du mal à compter ce débauche d'énergie des Guinéens. Oui, je le répète, c'est surtout la deuxième mi-temps qui pose un problème. Après, on n'avait pas trop le choix non plus. Hein. Il y a pas mal de blessés, des joueurs qui jouent souvent, importants et tout. Bah, on a vu quand même que, pour moi, il y a eu quand même une baisse de niveau par rapport à l'équipe qui est alignée un peu plus habituellement. Voilà, c'est un peu ça aussi qui m'inquiète, parce que déjà le CRB, j'avais fait tourner l'équipe et j'avais baissé d'un cran. Et ça, c'est un peu embêtant. Parce qu'on en a besoin on peut pas jouer, on peut pas faire la saison avec les ambitions qu'on a avec 12-13 joueurs, c'est impossible. Il faut 16 joueurs, 17, 18, c'est le même niveau normalement. Je vais dire que c'est bien placé pour connaître la spécificité du poste de gardien de but. On ne sait pas que le retour de Salah a été un bon gagnant de la mesure où il a retardé admirablement l'échange jusqu'au fin de match. Oui, il a fait son match, je dirais, il a fait son premier match de la saison, c'est pas évident pour lui non plus. Après, on a senti que c'était le moment de le refaire jouer, on a senti ça. Bon, des fois, vous savez, les sensations, des fois elles sont bonnes, des fois elles sont pas bonnes, il s'est avéré que c'est bon. Voilà, il n'est pas à son niveau à 100% encore, il n'est pas à 100%, mais bon, on espère qu'il revienne rapidement à 100%. Quatre chapeaux qui composent quand même le gros cylindré du continent. Déjà, il est dans le chapeau 1, chapeau 1, chapeau 2. Et votre commentaire sur la composition des chapeaux. Déjà, les compositions des chapeaux, bon, c'est logique. Dans un quatrième chapeau, hein, au niveau des points, j'ai vu que l'Espérance et Mazembe, ils ont 30 points. Sur une échelle de valeur, nous, on est à 0 points. Donc, c'est normal qu'on soit dans le quatrième chapeau. Voilà, je pense que justement, après 9 ans, d'avoir sorti Elmeric et Oria, comme ça, déjà après 9 ans, je pense que c'est une chose positive pour le club. Après, c'est sûr qu'on a toujours envie d'aller plus loin, mais il faut être réaliste, il faut être raisonnable. On n'est pas favori dans les groupes. Hein. On n'est pas favori. Maintenant, il peut y avoir des bonnes surprises aussi. On va tout faire pour. Pour la stabilité, c'est une cas de figure. On doit réussir à hériter de deux grosses formations et du Joya. Aujourd'hui, quand on a fait ce niveau-là, je crois que c'est du bonus. C'est du bonus. Et on va tout faire pour passer, bien sûr. Maintenant, il faut être réaliste aussi. Hein. Moi, je connais bien la Ligue, je connais bien l'Espérance, je connais bien Zamalek, je connais bien le WAC, je connais la valeur de ces équipes. Je connais la valeur de la mienne aussi. Donc, ça va être difficile, mais on ne sait jamais. Il peut y avoir des bonnes surprises. On ne peut pas mettre en sur je vais compter tout à l'heure, il faut encore 18 joueurs, des gamins, qui pourront partir un peu sur le championnat dès dimanche. Oui. On va affronter aussi l'équipe CTPL qui a peu gagné par le doute, mais qui vient de gagner son match. Comment se présente? Oui, jusque-là, donc ça se présente bien. Je pense que les joueurs ont quand même bien récupéré. On a fait un certain travail hier, aujourd'hui ce sera autre chose. Maintenant on sait quand on joue déjà c'est bien. Moi on sait à peu près sûr à 100% qu'on joue dimanche. Déjà pour la préparation de la semaine, c'est une bonne chose. Après on verra aussi si on doit faire tourner un petit peu ou pas. Peut-être ça va tourner, peut-être pas, je ne sais pas encore, je n'ai pas pris de décision. J'attends les derniers entraînements pour trancher définitivement. Mais moi, je serais plutôt dans l'optique de faire tourner un petit peu. On a besoin de tout le monde, mais ce que je souhaite, c'est que les joueurs qui vont rentrer dans l'équipe soient à la hauteur, parce que c'est un match très important. Mais je pense qu'on ne peut pas faire autrement. Il y a certains joueurs qui sont épuisés. Donc, il ne faut pas non plus qu'on les blesse. On est obligé de faire tourner un petit peu, mais ça ne sera pas un grand turnover. Ce sera un petit. Coach, finalement, le dimanche, c'est peut-être une bonne chose pour vous. Voilà, ce qui compte, c'est que de le savoir assez tôt dans la semaine et tout, voilà, c'est un peu toujours le petit problème ici, ça change souvent. On a su tout ça tardivement, mais là, on est dans le bon timing quand même au niveau de la préparation. Et c'est vrai que ça peut être une bonne chose pour nous. Comment il se présente ce match?
Donc, nous, il faut qu'on passe à autre chose. Je pense que la Ligue des Champions, maintenant, c'est loin. C'est dans un mois. Le championnat algérien, c'est notre France, c'est le titre que ça représente en Algérie. Donc, c'est un match très, très important. Il faut se remobiliser sur ce match. Et bon, l'objectif du staff et de l'entraîneur, c'est déjà remobiliser mentalement les joueurs sur ce match. C'est très important. Côté infirmerie, c'est une bonne question. Donc, on a des bonnes et des moins bonnes nouvelles. Donc, au niveau des bonnes, Hamza et Banou étaient bien hier, entraînement. C'était bien, ça va. Moins bonne nouvelle, Juma, non. Non, ça va pas. Ça va pas. D'ailleurs, je ne sais pas, j'ai un point d'interrogation sur la nature réelle de la blessure. Et Bounoua, c'est entre les deux. On verra ce soir. Voilà. Ouais. Ah, il ne sera pas là, ça c'est sûr. Pour vous, ils sont déjà venus blessés? Non. Parce que, éventuellement, c'est une blessure qui se réveille, à ma connaissance, non, mais parce qu'il s'est blessé quand même avec nous sur un geste un peu, comment dire, où il a raté un peu sa frappe. Le jour où il s'est blessé, il a raté un peu le ballon. Vous savez, des fois, en hyper extension, on se blesse comme ça arrive malheureusement, mais c'est comme ça. Donc, on peut dire aujourd'hui que pratiquement la discussion ne se pas au rythme du championnat, justement à cause du championnat. Ça vous embête toujours de ne pas être fixé sur les dates. Disons, là, je ne vais pas me plaindre, parce que à l'heure actuelle, on est fixé, mais bon, après, c'est vrai, je crois qu'il y a la date FIFA, donc je ne pense pas qu'il n'y aura pas de match tout de suite. Bon, moi, le jour où j'ai parlé de ça, ce que j'ai constaté, c'est que le soir même, la date est sortie, donc j'ai bien fait d'en parler ce jour-là, vous vous souvenez. À 11h, j'en ai parlé à 21h au stade, et à 23h, c'était... Donc j'ai bien fait quelque part. Mais apparemment, oui, il faut connaître. Apparemment, dans l'accord, on a organisé lundi à faire jouer les matchs les matchs pendant les heures. Ah, d'accord. Les matchs retard peuvent être joués pendant la date. Ah ben, c'est une information que je n'avais pas. Vous ne pouvez pas travailler pour cette programmation à la petite semaine. Si, c'est pas facile parce que des fois on voudrait, comment vous dire, on voudrait faire une programmation, une planification d'entraînement sur plusieurs semaines, mais c'est important. Arriver à un pic de forme, mais là, arriver à un pic de forme, quand vous ne savez pas quand vous allez jouer, c'est pas facile. Donc on navigue un peu à vue, mais bon, on essaye de deviner aussi, d'anticiper un petit peu, mais on s'adapte. Moi j'ai un peu l'habitude, hein, malheureusement on a fait souvent ça. Mais là, ces derniers temps, j'ai trouvé que ça accélérait un petit peu, pas dans le bon sens, quoi. Mais bon, je relativise aujourd'hui, puisque quand même, il y a eu des efforts faits un peu ces derniers temps. Voilà. Sentiment spécial de retrouver l'entente. Ah oui, totalement, très, très heureux de retrouver l'entente. Ça a été pour moi le point de départ en Algérie. C'était le point de départ de beaucoup de choses. C'est un club qui m'a permis de lancer ma carrière vraiment en Afrique, quoi. C'est-à-dire que c'est un club qui m'a fait connaître partout et je serai à tout jamais reconnaissant envers cette équipe. Normalement, les poules de la Ligue des Champions, ça va être pratiquement presque début de l'hiver, disons la fin de l'automne. Et après les deux équipes, vous avez laissé contre Marais et contre Orléans, vous avez applaudi tous, tout en disant effectivement que la GFK est quand même passée par le trou de la CE1. Est-ce que vous ne pensez pas qu'il faudrait peut-être renforcer votre effectif pour poursuivre votre aventure en Ligue? Je pense que c'est indispensable. C'est indispensable. Si on veut exister dans les poules, on sera obligé de prendre, je pense, 2-3 joueurs de haut niveau, mais plus forts ou également plus forts que déjà nos joueurs les plus forts, mais 3 plus-values je pense que c'est une évidence pour pouvoir exister, avoir une chance. Parce que la saison va être très longue, il y aura des blessés, des suspendus, des blessés, il y en aura, c'est obligatoire, ça n'existe pas
comment dire, une saison à 11 ou 12, ça n'existe pas, surtout des matchs intensifs comme ça. Et plus, on risque aussi d'avoir un peu du retard au niveau du calendrier algérien, on risque de jouer tous les 2-3 jours, il faudra gérer tout ça. Donc, effectivement, il faut qu'il tourne, mais il faut qu'il tourne avec des joueurs de très haut niveau. Vous n'avez pas été contrarié, au fait, par la dernière culbute, voilà, qui est comme ça au championnat, incompréhensible d'ailleurs, le CRB. D'accord. Je vais revenir sur ce match parce que c'est vrai qu'à la fin du match, malheureusement, j'étais dans un état un peu émotionnel que je n'ai pas pu un peu expliquer le match. Et vous me donnez l'occasion de le faire. Donc, je pense que le match est, sans chercher trop d'excuses, notre match a été beaucoup perturbé par les deux blessures en première mi-temps, deux blessés, c'est-à-dire Bounoua et Banou qui sont blessés dès la première mi-temps et ça nous a vraiment perturbé. Bon, bien sûr, on prend un but tout de suite. Ça peut arriver, mais après on doit réagir. Mais le fait que Banou et Bounoua se blessent rapidement, ça a perturbé tout le monde, ça a perturbé leur performance. Ça m'a perturbé moi parce que je voulais faire un changement que je n'ai pas pu faire. Sinon, Amroun serait rentré beaucoup plus tôt dans le match. À partir du moment où il y a deux blessés, je n'ai pas pu prendre le risque offensif que je voulais. Et j'étais obligé de rester un peu comme ça. On n'a pas pu changer les choses à cause des deux blessures. Et en général, moi, avec le peu d'expérience que j'ai dans le football, quand vous avez deux blessés d'entrée comme ça, le match devient très compliqué, à tous les niveaux. Donc, je ne dis pas que c'est une excuse. C'est plutôt une équipe de Servais qui était ce jour-là fort, qui était bien en place, qui était à son niveau. Nous, on était un peu un cran en dessous au début, mais je pense aussi la grosse occasion qu'on a en deuxième mi-temps, si on égalise, c'est plus le même match. C'est vrai qu'on n'a pas été assez bon pour les perturber. L'absence de Souriad a surpris beaucoup d'observateurs au niveau de l'aide. Oui, mais c'était en prévision de Roya. C'était en prévision de Roya. Ah, c'est clair aussi, je peux dire ça aussi, je pense que à mon niveau non, mais dans la tête des joueurs, je pense qu'il y a eu un problème là-dessus. C'est sûr que vous avez la tête ailleurs, je pense, par rapport au gros match qui nous attendait. Ça, c'est vrai. Est-ce que je vous rappelle, par rapport à votre dernière question, que j'essaie de faire tourner un petit peu. Donc, quand je tourne, c'est qu'il y a une raison. Voilà. Sinon, on met toujours la même équipe. C'est ce que je disais. Une autre question à ce sujet, pourquoi pas décisif du défenseur gauche, de ça, un ancien joueur des GFK, c'est lui qui a pesé sur le match, il faut faire 3 balles décisives. On ne sait pas que si on avait, c'est votre domaine, bien évidemment, je répète, si on avait positionné un Hamoud, il n'aurait pas eu assez d'espace. Ah, mais je viens d'expliquer pour Hamoud. Là, on ne va pas rentrer dans des détails comme ça. Si j'ai pas fait jouer Amroun, c'est qu'il y avait des raisons aussi, tout de suite. Amroun, il avait joué 2 jours avant avec les locaux. Amroun, il n'est pas sorti un seul match depuis le début de saison, il a fait tous les matchs. Et moi, j'avais dans la tête quand même le match de Roya, je vous le rappelle. Donc vous êtes comme tous les journalistes algériens, c'est-à-dire comme une équipe, ceux qui sont pendant l'équipe, ils sont sanctionnés. Vous ne comprenez pas le sens des turnovers. Mais non, vous constatez, vous ne comprenez pas ça, mais c'est pas grave. J'essaierai de vous l'expliquer un jour. Voilà, il faut essayer. C'est bon, merci. Voilà, بوتي ده هو اللي بيبقى يبرفلود ومن بعد ونبدا نساعد لا فيديو كومبليت ومن بعد ونبدا نساعد لا فيديو تنديفيجي الكيراتيني هادشي دواليم يبرفلود يبغي مي ليسونسيال بو سيتنير زين ديالنا عيبود بن العود دونك غاف لابيل كاين باش يعني تلوفان المعلم العقل كنسينا معتوب لمر يزور العقل ايش يزور العقل سالم دوك تلوفان هذا ثرون دونك تنميرت ويدي كان الى الشات اون ديريكت bon كل يوم داشي ديف كان دي لو شات كاينين
السولت إلا ويد يسولن إلا ويد ما بغانا نسولن داين يتعدد البرد تورا تدويلت أوبليجي تنحبس تفض د 11 غير 10 أو نيني جاكون ديال خير لنا وكن ميلا أزكا يتدويلت النظام ما يبغى ربي نتمني تلويث ولا دي جي اسكا إلا خدت تلويث تنمير تنون ارتفاع